Afioga i le Tamaitai Palemia, pe na talanoaina le toe faaauauina o le tauaga mo le tapunia o aoga i se isi vaiaso po o le aso. O le faaiuga lea na fai o le vaiaso. Ia, se i mataitu po o le a le tulaga pe i ai se suiga o le pepesi o le faamai. A faapea ua matauina ua agai i lalo, ia ona toe faaauau lea o aoga. Lau Afioga, matau atu i le malaga lea sa auai i le Atoa o Samoa ua i ai nisi o vaega foi o aiaiga o tatou pemita o lea ua tau matalatala mai. Lea faatoa maua foi se avanoa e fesili ai lau Afioga i le Minisita o Femalagaaiga o tatou Malo i le faamanino ai tulaga nei i le 7 aso o le 30 aso ae moi lava lea na avatu ia le pepa foi nei o faamaumauga o tau iugafono. Ae pei e faaupu foi lea faale-loia le faaupuga e le o manino lelei. A o lea ua maua le avanoa e fesili ai lau Afioga. Ia, silafia foi e lau susuga Tipi, a fai loa faaupuga faaloia, o lona uiga o la e le i maea lelei ona mautu ia le faaiuga. O le agaga lava ia o tatou e talanoa ai pea i le tatou uso a Malo. Foi lea, o le faiga lea e i ai tatou, so o se tagata lava e malaga mai Samoa e 90 aso e mafai ona nofo ai nei. O ia o se tagata asiasi. Ia, o tatou visa la e fai mo tagata e omai e faigaluega, ia po o nisi mafuaaga. A mo le tagata lava ia asiasi mai, e 90 aso, ia, na o le pau lava le manaoga e i ai, ia mautu mai ia lana pepa malaga e toe malaga ese atu ai ma Samoa. O le faatalatalanoaga la ma Amerika Samoa, foi lea e pei foi lea o le mafuaaga ia na fai ai tatou faiga ia na fai nei, ona ua faavae mai e latou ia aiaiga ia sa tatou fai ai. Ia ona tatou fai foi la ia lea tali au faapena mai ia tatou la faapena atu foi tatou. Ia, a o le agaga ia lea e tuu atu i ai, o le foi lea o le faavae lautele lava ia mo isi atunuu, lea e taatia ai tatou i le 90 i le 90 aso. A o lea la e pei e ofo mai e latou le 7 aso. Ia, ae foi lea e manaomia lava le totogi o le tupe. Ia, ae na o le pau lena, pe a fua, ae lea e i ai le faamoemoe o latou, e see loa latou i le tulaga lautele lea e i ai tatou e okomeki le 90 aso o le tagata asiasi mai. E pei la o nai vailaina na, foi lea o lea e tatala atu lava ia tatou. Ia sa fesili foi i ai, e i ai lava mafuaaga e fai ai ia Tulafono po o aiaiga faapea a atunuu, ona o le mea foi lava lea o le puipui mai o tagata e o atu ma nonofo faasolitulafono, overstayers ma tulaga faapena. Ia a foi na ave i ai le matou tuualalo, e foi lea, e le tatau ona avea lena tulaga foi lea o le a fai ai ni aiaiga foi lea matuia. Pau lava le mea, a lelei a latou faiga, systems, e tatau lava ona mauagofie po e le tele foi se atunuu o Amerika Samoa ia tai pei foi o tatou. E mauagofie lava i latou o lo o faapena ona nofo foi lea faasolitulafono. Ae ou te manatu o se mataupu e faasolosolo pea lava ona teuteu ma toe faalelei. Ae foi lea, a ia foi lea, ia fair le faiga o tatou maliega ia. E le faapea o le a tatala atu e tatou le 90 aso, ae aumai e latou na o le 7 aso, ae i ai foi ona aiaiga. O le a le fea le tau atu ai le 7 aso, e le mafai ona malaga i le 7 aso, le a le aiaiga o le 7 aso. Ia, o pei e tau tuumama mai ituaiga mea foi lea aua e moomia le pepa mai, o le lipoti mai leoleo, ia pei la e foliga mai e faamatuu ese ia na mea. Ia, ae O le a la e manaomia lava le totogi o le pemita. Foi lea ae si a tatou mea lea lau lea e i ai mo le lautele o tagata e malaga mai. E leai lava se isi mea e suea na o le pau lava le mea, ia i ai sau pepa malaga e toe malaga ese atu ai i totonu o le 90 aso. Manu lea maua le avanoa o talanoa ia Amerika Samoa ma le vaa lea lau manuia lea na malaga mai e le tausisia ia aiaiga foi. Ia lea ua sili atu i lou tulaga faa-Minisita o tatou Matagaluega o Femalagaaiga. O le a le sao tonu, aua ua tele foi ia talasalaulau faapea o le vaa na sau alu i Savaii, leai se faatanaga. Ia lea foi sa maua mai le feiloaiga a au ma le Komesina o Leoleo, faapea e i ai le pemita, le cruising permit o le vaa, a o le lē tausisia o le tulaga i le aiaiga o lona pemita, tatau ona afe i le tatou port autu e fai ai documentation masani. Ia, o lea e talia nei le lipoti mai le Ofisa o Leoleo e aoao mai uma ai ituaiga faamatalaga eseese ona e tele Matagaluega e feagai ma le issue lea. Ae ia te au lava ia, i lau vaaiga faa-Minisita, faaletulafono, e so o se vaa e ulufale mai totonu o tatou ogasami, e le i ai ni o latou pepa, o le mea muamua e fai e loka le vaa toe loka ma le auvaa. Ae o le mea moni lava ia, tele lape o tatou. Foi lea ua taunuu mai le vaa, ua le ave loa loka ma, a ua vevesi solo tagata e sue mai pepa. O le mea ua fai, a ua, ia, toe faaopoopo i ai, ia, ma faamatalaga ia e le o mautinoa lelei se i maua mai le lipoti a leoleo, o le alu atu i Ulufanua, piki ai nisi mea, ia ona o ai loa laia lea i Salelologa. O le mea moni lava, e le i vevesi o i, aua na sau lava i i. Na o le pau mea lea na vevesi ai i i o le tau fai o fesootaiga i se pemita ma mea faapena. Ae pei o tatou lea ua tausolomua tatou i le saili mai o pepa. A o le mea ia, a sau loa le vaa e leai sana pepa, pau lava le galuega e fai e tatou tagata i le tatou tuaoi, unlawful entry, loka loa. Mulimuli ane, fai nisi faamatalaga. Ia, ae o le mea lena lea pei ua aliali mai, e lape lava tatou. A o le mea la ua vevesi ai i tala ia e aumai ae se i faamautu lelei mai, na ala ona vevesi, o le aufaigaluega a le uafu i fea foi i Salelologa, i le teitei o latou ua tuta atu le vaa, o atu taavale, ave uta ma mea faapena. Ia, atonu toeitiiti maua mai se manino i sina mataupu, ia, ae le o se mea lelei. Atonu foi e le e atagia ai le lē faatinoa lelei o tiute ma galuega a tatou. Lau Afioga, e tuliloa atu lava le mataupu lea faamolemole lau Afioga, i le tulaga la lea ua release le vaa, a o le tulaga foi lea o le faasala po o le fine o le vaa, e ono tupu le tulaga lea e tusa lava po o ua alu le vaa faamolemole. Ia, o se tala foi lea e latalata mai, ua iloa ua taofi sa tatau ona loka le vaa. Ae o le fautuaga a le Ofisa o le Loia Sili, ua faigata e tautuaupega le faasala ma le loka ona ua i ai gaoioiga muamua ia na fai e tatou e atagia ai ua tatou talia le oo mai o le vaa i totonu. Lau Afioga faamolemole lava, o le faaiuga o le masina nei le fuafuaga e aofia ai Papua New Guinea i le President o Amerika. O i ai se fuafuaga lau Afioga i te malaga i lea asiasiga ae ua ave le mataupu e ono talanoa i lea taimi puupuu. O e i ai lau malaga i le faaiuga o le vaiaso lea ou te malaga ai i Bangkok, o le fono a le ESCAP. O le toe taliu mai ai la, e i ai fonotaga a Taitai o le Pasefika ma Initia, o le Pacific India Summit. Ae lata mai la lea ua i ai le isi faamatalaga faaopoopo o le asiasiga a le Pelesiteni i Papua New Guinea. Ia, o lea la e le o manino lelei po o faatatau ane ia Biden, a o lo o i ai uma taitai i o. O mea la na e le le i manino lelei i ai. I le asiasiga lena. A o le malaga ia o le malaga a Biden i Papua New Guinea. O lea ua uma le matou feiloaiga ma Amerika lea na fai ai le summit ma taitai o Pasifika i le tausaga lea ua mavae. I le tapenapenaga a le Malo mo taligamalo i le tausaga fou, lau Afioga pe ua tofia se project manager o le O le aso ananafi, na toe iloilo ai e le Kapeneta ia fuafuaga o le tapenaga. Ua i ai se manatu o le Kapeneta o le a faataatiaese ia le faiga lea na faapea e faafaigaluegaina se tagata faapitoa i le mea lea. E manatu, e lelei lava le tapena faalotoifale aemaise totonu o le Matagaluega o le Va i Fafo. Ia, po o se isi foi lava o se isi Matagaluega, ae fai o se secondment, e le tau alu ai nisi tupe faaopoopo o tagata faigaluega a le Malo, ae foi lea mo lea taimi e omai, ia ma ou te manatu foi e le toatasi se tagata. Foi lea e tatau ona i ai se team e faapena ona faatinoina o le galuega. Sa toe matauina foi i le faiga lea na fai ai tapenaga o le SIDS, sa tofi atu lava le sui mai totonu o le Matagaluega o le Va i Fafo e foi lea na te tuufaatasia ia fuafuaga ma tapenaga. O le mea la lena lea e taatia ai nei, ae toe lafo atu i le Matagaluega o le Foreign Affairs. Ia, a o le mea foi o lea ua taatia nei ia Komiti o Tapenaga. O se mea foi la e tilotilo i ai ia le Komiti o Tapenaga mo le faatinoina loa o i latou e foi lea o ni tagata faigaluega tupito mo le faamoemoe lea, ae aumai lava i totonu o Matagaluega a le Malo. O tatou National ID, ID faamolemole lau Afioga, 5 tausaga o tapena mai. O lea ou te manatua o lea sa i ai le isi taumafaiga mai le faigamalo ua mavae, lea sa tufa ai tai $50 i le faiga o le ID. A o lea pei e tau maua mai lou finagalo, o lea faatoa oo atu le Tulafono Tau Faaofi i luma o le Kapeneta mo le iloiloina aua le Palemene, e faatino ai le tatou ID lea, National ID. Pei la e sese le tagata na e te fesili mai i ai. O le mea ia ia manino, ona o lea e tau le $50 le na tufa. O le sao lava o le faaupuga o le $50, o le pei se salvage package foi lea e tufa atu i le atunuu. Ia lea foi le i le maea atu o le misela ma pei o le agaga lena na fai ai, ae pei o se mea foi lea e faatosina ai tagata e omai e lesitala ona o le faamoemoe lea. A o le tupe ia, o le tupe o le salvage package na faatupe e le ACC, if I can remember correctly. Lau Afioga na taua le concern i le o le toatele o tatou gasegase ia e avatu i fafo mo togafiti mo tupulaga talavou. Faamolemole po o i ai se age group ia o faamaumauga foi na i latou ia o lo o faatefai. O le a se age group o i latou? E le o ia te au ia fuainumera faapitoa, a o le mea lea ua amata ona aliae mai, foi lea ua matauina lava ua toatele tagata talavou ia ua agai mai i gasegase ia. O le mea ia lea, foi lea le upu foi lea e le gafataulimaina, ua agai atu foi lea le fanati mai o gasegase ia e aumai. Ia, e tuu atu lava i le Minisita ma le Matagaluega, e foi lea ua tatau ona latou tapena mai po o a nisi faiga e mafai ona tali atu ai i le tulaga lea ua oo i ai. O le mea foi, foi lea o lea lava e faatulaga tupe a le Malo. A o le alu lea e alu ai le faasolo mai o gasegase, e pei e le o faia le galuega a le Matagaluega foi lea i le screen ina o tatou mai. Aua o le mea moni lava ia, e le faapea e tuutaaloa ia se mea, e i ai lava ona papuipui, o le papuipui pito tele lava o le gafataulimaina i le tulaga tau tupe. Ia, o lea la ou te iloa ua i ai fuafuaga e tilotilo po o fea nisi auala e maua mai ai se fesoasoani e taugofie atu. O lea foi la ua talanoa ma lea ua talanoa ma Fiti, e i ai falemai i Fiti ia e ono mafai ona fesoasoani mai. E i ai a tatou polokalame foi ia e mafai ona omai fomai faapitoa e faia togafitiga mo ma taotoga i inei i Samoa. E toatele atu ai tagata e mafai ona togafitia. Ia, ae pei o le feau lava lea pei o tou maua mai, foi lea ia tatou, foi lea ia toaga e o e fai a latou siaki. Ia, tauave ia fautuaga o lo o tuu atu ai. O le isi lava mea lea pei e matauina foi lea i le fanati mai, it's urgent. Ia, o le urgent la o le mai, ae e tele lava lona talaaga agai i tua foi lea, ae le o faia le gaoioiga e tatau ona fai. Pe ua le faia ona o le faatamala o le tagata lava ia gasegase, ia po o le mea foi o le le o tuliloa e le tatou falemai foi lea, aua e faia tatou clinics e tatau lava ona mataitu lelei po o fea le mea lea e agai i ai ia le togafitiga o tatou gasegase. Faafetai lau Afioga i le Tamaitai Palemia, faaauau mai o le taimi. Ia, faafetai tele lava. Faafetai foi i le Vasega Tusitala, faaauau mai o le taimi. Manuia le afiafi.